Wong beli handphone online samo aku, udi ke dio isi dengan kayu. Nah, kapan lagi ngudi ke wong? Ai, tak muat kotak iko. Ai, gergaji lagi be lah. Abang ni, help! Katek mato biji embem ini. Aku di sini. Oh, di sini kau, Bang, ruponyo. Ngapo kau ni becak ulet nangko mak ini? Oh, aku ni tepuji, Bang. Tepuji ngapo? Makan tadi, no. Tempatnyo sederhana, hargonyo wah. Mangkonyo kau galak-galak ke Pondok Kince, di sano tempatnyo mewah, tapi hargonyo wah, murah, lemak pulo. Ngomong-ngomong, ngapoi kau ke sini tu? Aku di sini nak minjem baju. Baju aku tadi dipolis lain oleh rumah makan. Polis lain? Disita. Ya sudah, kalau mak itu, kau tunggu di sini ya. Nah, Mister, mak mano? Keren dak bajunyo? Iko, eh, new style in the world. Kegalaan dio.